Babae, togam splendidam geris. Placetne tibi? Mihi placet. Quo festinas, Grumio? Ad amphitheatrum contendo. Afer fautores exspectat. Num tu Afro faves, Caecilius Holconio favet. Afer 5 denarios fautoribus promisit. Holconius 2 denarios fautoribus tantum promisit. Ego Afro faveo, quod vir liberalis est. Sed tu servus es. Civis Pompeianus non est. Afer civibus Pompeianus pecuniam promisit. Clemens, hodie non sum Grumio. Hodie sum Lucius Spurius Pomponianus. Lucius Spurius Pomponianus? Mendicissimus servus es! Minime, hodie sum pistor. Nos pistores convenimus ad amphitheatrum. Nos Afrum ad forum ducimus, ubi cives orationes exspectat. Ego ad amphitheatrum contendo. Tu mecum venis? Tecum venio. Afro non faveo, denarios non cupio, sed de te sollicitus sum. Rem periculosam suscipit. Festinate, festinate, nos Afrum exspectamus. Salve, divisor, ego sum Lucius Spurius Pomponianus, et hic servus meus est. Ego et Afer amicissimi sumus. Ecce, unum, duo, tres, quattuor, quinque denarii. Usque. Afer mihi denarios, non fustam promisit. Afer vir liberalis est. Tace, pessime serve. Fustes utilissimi sunt. Holconius et amici sunt in foro. Ecce Afer! Afer id est! Afer! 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 Pompeiani Afro favebant. Afer est melior quam Holconius. Vir nobilis! Holconius melior est quam Afer. Nos mercatores Holconio favemus. Grumio, in foro sunt Holconius et amici, Holconio et amici video. Auga, feminas video, ancillas video, puellas, eheu, Caecilium video, Caecilius et Holconio stat. Ad vilam revenio. Grumio, mane. Holconius est asinus, vos quoque estis asini, Holconius creditis. Afer est caudex, vos quoque estis caudices, quod Afer favetis. Amici mercatores, nos caudices fortissimi sumus, fustes habemus. Afer! Amici! Amici, quis nos asinos volat? Nos non sumus asini. Nos fortius sumus quam pistores. Machinas fortius habemus. Pomponiane. Hercule, toga tua scissa est. Eheu! Holconius et amici in foro me cuperunt. Postquam fustam meam conspexerunt, clamabant: "Ecce pistor fortis!" Tum mercatores me verberaverunt. Nunc nullos denarios habeo. Tu nullos denarios habes? Ego 10 denarios habeo. 10 denarios? Caecilius mihi 10 denarios dedit, quod servus fidelis sum. Postquam pistores et mercatores pugnam commixerunt, Caecilius me conspexit. Duo pistores Caecilium verberabant. Dominus noster auxilium postulabat. Caecilius mecum e foro effugit. Dominus noster mihi 10 denarios dedit, quod liberalis est. Caecilius est. Vale, Pomponiane. Quo festinas, Clemens? Ad portum festino. Ibi Babaea me exspectat. Placetne tibi? Mihi non!